Oh, tuere, tuere, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. As I tell una, there is nothing wey e affect or wey e do Yul Edochie. It was pride that finished Yul Edochie. Na me be the man, na me be the man, na im finish Yul Edochie. If we say make we go deep into this Yul Edochie matter, we will be very surprised that sometimes even Judy Austin no use kayamata on Yul Edochie. Or if Judy Austin use, na small. Yul Edochie is naturally wicked. The fact is that he never loved Queen May. He never loved her. He was just with Queen May because of Queen May's money, because of say he see say Queen May get something wey be say im dey benefit. Na wetin make Yul Edochie dey with Queen May since then. My people, e get wetin I bring come give una. Because you see, when this life, person dey pray make person no use person hand destroy person sef. Una see say I no put Judy Austin for this picture because Judy Austin no reach wey I go put for this place. Though say we go talk about Judy Austin, but I just don't want to add that to this picture. I want to talk to Yul Edochie because of Queen May. I wan tell una so many things wey Yul Edochie no dey see for Queen May hand before, wey e be say Judy Austin dey do to Yul Edochie now. Yes, many things. When Yul Edochie was with Queen May, everybody loved and respect him. Everybody cherish him. Everybody put am for front. Make everybody even dey see Yul Edochie as the number one actor for that industry, because the grace of Queen May was added to his own. But today, wey e be say Yul Edochie come say na Judy Austin im dey with. But even as e dey talk say na Judy Austin im dey with, Yul Edochie still dey insist say im wan dey with Queen May, which means, and e no wan leave Judy Austin, which means Yul Edochie still stand by wetin e talk with pride. Say e no go leave Judy Austin, but e still want Queen May. Make una listen. But before I go read this thing for una, good morning, good afternoon, good evening. Depending on the time you are going to be seeing this video, may God bless you all for your love and support. Keep on supporting me. As you support me, God Almighty will also send you guys helpers to you guys in Jesus' name. Amen. Don't forget to help me share my video. Don't forget to like. Don't forget to leave your opinion at the comment section. And don't forget to follow me on my Facebook page. As you do so, may God bless you. I remain your daughter, your sister, your friend, Jane Gist. So, my people, make I read this write-up for una before we go talk the main koko. May Edochie was married for 18 good years before Yul Edochie started this life he has been living for a couple of years now. Block people using Yul's account. Block Yul's colleagues. Post videos on Yul's account, jubilating over people's loss of life. Hide before Yul's account to defame others. Use fake account to throw others under her own post. Prevent people from visiting their home. She has always been proud of her home. Use Yul's account to blast her in-laws, which is the Edochies, to blast her in-laws. Deceivingly go to Yul's parents' home to sneak pictures, to snap pictures and post online. Make people for think say those are in support of him and of her and Yul Edochie together. Okay. Post others people's home claiming to be others. Join WhatsApp group for her fans to troll a rival. Call others women, call other women to threaten, to threaten them to leave their marital homes in order to evade it. Give birth to multiple kids to try to use them to invade other people's home. Give her her own kids other people's husband surnames. Use a love potion to control her husband. Kidnapped people's husband. Claim that her bobs got bigger because she gave birth with other people's husband. Snatch her pompon in public on camera. Go to lodge in different hotel in order to take videos and post. From 2022 to 2023, 2024, and a lot has been damaged beyond repair. Yes, so you can imagine what will be of Yul in 5 years. You would think these Mogwalus are not women. How can a woman cause so much havoc with her own hands like this and hold to ransom something which is not yours? The good thing about this issue is that when they expected Queen May to lift a finger, God whispered in her ear to hold on, in her ear to hold on. An army will be raised for you. As long as we are here alive, we will deal with Judy until she feels it to her bone marrow. Where her guts end is where her strength begins. We will deal with this Judy in the most brutal way we can. I cannot wait for her many to grow up. Those ones will feel it the most. That is why I always say to you that our children na e go hear am most. As una see for all this write-up, Yul Edochie never blocked his colleagues. Yul Edochie never, like, many things wey Yul Edochie no dey do when Queen May dey with Yul Edochie, na him Yul Edochie dey do now because of Judy Austin. And if Judy Austin, if Yul Edochie did not do it, Judy Austin will go to Yul Edochie's platform to do it herself. As this supporter of Queen May, May Nation, said, Yul Edochie is gone. Many things don spoil beyond repair. And nothing, like, the next 5 years is even too big. In the next 2, 3 years from now, you people will be very shocked at what will be happening to Yul Edochie. I feel pity for the mama wey e born, and no be the papa, because dem say the mother was never in support, but the father was always there to encourage them. But e go make people feel say nothing dey happen and something dey happen for back. My people, make una tell me how una see Yul Edochie in the next 3 to 4 years to 5 years from now. For me, I see a lost man. In the next 2, 3 years, I see a lost man. God bless you all. I love you guys. Bye.